Deñved a zo hag a zo bet skrivet gant ur mignon deomp, Kaou Samson, a zo bet o kanañ ganeomp 'pad pell er strollad Al Laz-Kanañ. Ha Kaou en deus un niz hag ur wech a oa aet da welet anezhañ hag 'noa c'hoant lakaat anezhañ da weladenniñ un tammig ar parkeier tro-dro hag e noa hag e kroge da gaozeal brezhoneg, setu e noa lavaret ba deñved a zo eno met 'maint ket er gêr. Ha Kaou 'noa kavet iskis un tammig bihan ar frazenn-se. Setu en deus bet skrivet un ton da c'houde gant ar c'homzoù-se. Setu deñved a zo. Deñved a zo, met n'emaint ket er gêr. Deñved a zo, met n'emaint ket er vro. Deñved a zo, met n'emaint ket er gêr. Deñved a zo, met n'emaint ket er vro. Ar c'hentañ zo er vag, an eil a zo er mor. An trede, ar pevare, n'an ez eus ket outo. Ar c'hentañ zo er vag, an eil a zo er mor, an trede ar pevare n'an ez eus ket outo. Deñved a zo, met n'emaint ket er gêr. Deñved a zo, met n'emaint ket er vro. Deñved a zo, met n'emaint ket er gêr. Deñved a zo, met n'emaint ket er vro. Ar c'hentañ zo er vag, an eil a zo er mor, an trede ar pevare n'an ez eus ket outo. Ar c'hentañ zo er vag, an eil a zo er mor, an trede ar pevare n'an ez eus ket outo. Deñved a zo, met n'emañ ket er gêr. Deñved a zo, met n'emañ ket er vro. Deñved a zo, met n'emañ ket er gêr. Deñved a zo, met n'emañ ket er vro.